Pamene amacheza ku America, chairman wa NATO anayankhula mawu. Peace in Ukraine cannot mean freezing the conflict. Kodi yeyu polankhula mawu amenewa amatanthauza chani? Freezing the conflict tikhoza kunena kuti anthu awiri akumenyana kapena maiko awiri akuthibulana mbali imodzi ya wina, komabe nawo zikuwapweteka kuti aluza. Mkulu wa NATO polankhula mawu amenewa, peace in Ukraine cannot mean freezing the conflict, amatanthauza kuti iwo ngati bungwe sangavomereze kuti Russia iwine ku Ukraine ndi kutenga malo amene akulamulira. Mawu amenewa abweretsa chipwirikiti. Minister of Foreign Affairs ku Russia, Mr. Sergey Lavrov, anayankha ponena kuti a NATO akuyenera kusiya kumenya nkhondo yobisalira ndi kubwera poyera. Iwo ngati Russia ndi okonzeka kumenyana nawo. Chimene akanachita akanangotumiza asilikali awo pa ground akathibulane kuti wamkulu aoneke. Chimkulirano chimenechi chabwera pamene Ukraine ikuvutika kwambiri pa nkhondo imeneyi. Russia yatiuza kuti asilikali oposa 7,000 a Ukraine aphedwa in a period of 12 days. President Zelensky anatsutsa zimenezi ponena kuti Russia ikungopanga propaganda. Koma kuyambira masiku awiri apitawa ku Ukraine kunali kulira maliro madera ambiri. Taona kuti alina lotchedwa Lviv anthu akumafukula manda kalikale ndi kumayikapo mitembo ya asilikali amene aphedwa pa nkhondo. New York Times ya ku America yatiuza kuti zinthu sizili bwino ku Ukraine. Maliro ali ponseponse pamene asilikali ochuluka ataya miyoyo yawo pa counter offensive imene imachitikayi. Nayenso sekretary wa ku Pentagon, Mayi Sabrina Singh, wachenjeza Ukraine kunena kuti ikhale yosamala chifukwa Russia yakonzekera kwambiri. Panopa Vladimir Putin wayamba kusamusira zida za nkhondo ku dera la Zaporizhia kumene asilikali a Ukraine anayanda midzi yokwana 8. Tamva posayida pompa kuti Ukraine inachita progress pang'ono, inayanda midzi yokwana 8 ku dera la Zaporizhia. Ndiye Putin watumiza zida zambiri za nkhondo kumene koko, matanki, majeti, ngakhalenso mamisile akupita ku Zaporizhia. Umene undumbo unonena kuti Russia ikufuna kukalimbikitsa nkhondo ku Zaporizhia monga muja anachitira ndi Bakhmut. Nkhondo imeneyi yafika povuta ndipo Zelensky wayamba kufira maso. Zida zambiri zochokera ku NATO zaonongedwa. Akuluakulu a Ukraine atsimikiza zimenezi dzulo pamene amayankhula ndi New York Times. Mwazina iwo wanena kuti NATO sikuwapasa zida zabwino, andi zambiri zikumakhala zakalikale komanso zonongeka. Chingerezi chake anena kuti NATO is sending broken weapons in poor conditions that we cannot use it. 30% of them is under repair. We are very worried because the offensive is still going on. Ngakhala kunena zimenezi, America yatiuza kuti a Ukraine asanamizire kuti akulandira zida zonongeka. Akuti akupatsidwa zida zabwino koma vuto ndi kuti sakudziwa kugwiritsa ntchito kwake because the training was not perfect. Blame game imeneyi ndi umbonona kuti a Ukraine sizikuwayendera pa offensive imeneyi. Masiku awiri apitawa ndi mafotokoza onena kuti asilikali a Russia ayika satellite yovuta kwambiri mmalire imene kunika china chilichonse chimene chikuchitika mu Ukraine. Akumati akaona zida pamalo ena yake zikusungidwa, iwo akumatumiza mizile ndikuphulitsa. Ena amatsutsa pamutha kuona kunena kuti a Ukraine amayankhula ndi New York Times, akuluakulu a Ukraine ndikumanena kuti NATO sikuwapasa zida zabwino, zambiri zimakhala zakalikale komanso zonongeka. Ndiye akunena kuti zida zimenezi zikafika ku Ukraine sizikugwira ntchito, akumangozikonza. Ndiye iwo akudankhawa kwambiri chifukwa choti nkhondo ili mkati. Komabe America anena kuti a Ukraine asamaname, akulandira zida zabwino zamakono, koma vuto ndoti sakudziwa kugwiritsa ntchito kwake chifukwa training sinali yabwino. Blame game imeneyi pakati pa Ukraine ndi America
ndi umboni onena kuti offensive sikuyendera bwino. Mtolankhani wina wotchuka kwambiri wa ku America, Mr. Semahesh, watulutsa ripoti ponena kuti mukafukufuku wake amene anachita waonetsa kuti more than half of world population akusapota Russia pa nkhondo ya ku Ukraine. Akuti anthu ambiri pa dziko lapansi amakonda Russia compared with NATO. It's according to this journalist Semahesh wa ku United States. President Zelensky akupempha maiko kuti amulole kukhala member wa NATO kuyambira mwezi wa Julai ukubwerawo. Maiko ena akhala kukana zimenezi chifukwa kuopa nkhondo ndi dziko la Russia. Nayenso Putin ndi boma lake achenjeza ponena kuti Ukraine ikangokhala member wa NATO, dziko lapansi likonzekere kuona zoopsa zimene sizinachitikepo mkale lonse. Chingezi chake anagwiritsa ntchito kuti dziko lapansi likonzekere Armageddon. Komabe chairman wa NATO atamaliza zokambirana ndi Joe Biden dzana, anauza atolankhani kunena kuti Ukraine siloledwa kulowa mu bungwe la NATO panopa, akuyenera kudikira kayi kutsogoloku nkhondo ikadzatha. Iyeyo sudakuonesa kuti akudana ndi Ukraine, wayenera kuti tipitiriza ife ngati NATO kuchita support Ukraine, ndipo tikhala tikuyikapo mtima kuti tsiku lina adzalowe gulu limeneli la NATO. Koma pakali pano ndi zosatheka chifukwa choti iwowa ali pa nkhondo. Dziwani kuti Russia ili ndi nuclear weapons oposa 6,250 pamene NATO ili ndi 6,010. Apa ndingonda mwachidwe kuti NATO muli maiko oposa 30, kwa maiko amene ali ndi nuclear weapons ndi atatu: America 5,500, Britain 220, komanso France 290. Mukaphatikiza mupeza kuti NATO ili ndi nuclear weapons 6,010. Ndiye nkhondo itakhala kuti yayambika pakati pa Russia ndi Ukraine, Russia ndi NATO, ndizachidziwikire kuti Armageddon akhoza kuchitika dziko lonse lapansi. Maiko onse akuzindikira zimenezi, ndipo ndi chifukwa chake akusamalisa kuti nkhondo imeneyi isafalikire maiko ena. Akanakhala kuti amene akumenyana naja ndi Ukraine ndi Malawi pano itatha kale, kapena akanakhala kuti akumenyana naja ndi Ukraine ndi Irani kanakhala itatha kale. Koma akumenyana naja ndi Russia ndi Ukraine, America ikudziwa kuti tikangolowerera ndi kuti nkhondo imeneyi ikhala ma nuclear weapons, ndi kuti palibe chimene chitachitike. This is not 1940. Nkhondo ya Russia ndi NATO ya direct zikutanthauza kuti ndikutha kwa dziko chifukwa onse ali ma nuclear weapons. Timaona ambiri amene akuti ayi America the greatest, ena akuti ayi Russia the greatest, koma timanamizana kwambiri. Pakati pa Russia ndi America palibe greatest, chifukwa nkhondo ya anthu amene waikhoza kukhala ma nuclear weapons. Ndiye kuti Russia kuti iponye ma nuclear weapons 6,250, America idzaponya 5,500. Ndiye kuti chomera komanso chamoyo chonse pa dziko lapansi chatheratu. Ichi ndi chifukwa chake maona maiko awiri amenewa akungomenya nkhondo ya pakamwa, wina nene izi wina nene izi, koma sizingatheke kubwera direct. America imathandiza Ukraine, koma singapite direct kukamenyana ndi Russia chifukwa kudziwa zotsatira zake.